Tanemmirt tameqqrant i umeddakel-nneɣ Musa Ǧaɛfar, d aɛeggal n tiddukla tadelsant Inas, yesselmaden tamaziɣt dagi di Montréal, i ɣ-d-yuznen yiwen usefru ɣef Yennayer, ilmend n Yennayer d useggas amaynut. Tanemmirt tameqqrant a gma, dɣa nebɣa ad t-nbudd merra i wigad i d aɣ-d-isellen, u ad awen-nini s usefru-agi merra aseggas amaynut, aseggas ameggaz. Yennayer. Yewweḍ-d Yennayer ataya, wissen ma yewwi-d talwit. Aseggas nniḍen yerna ɣer leḥsab n ddunit, wayeḍ iruḥ yekfa, tudert acḥal wezzilet. Am yiṭij i d-yeflali, lɣiba n yiwen wass, i yilindi ad yerr tili, neɣ ad yeddu di lǧerra-s, d aseggas werǧin yelli, aqbayli ad yaf ddwa-s. Nerra-tt i wezdam n wussan, nesmed tiwinas s wefriwes. A ṣṣellaḥ, a wid i ɣ-d-iɛussen, walit-aɣ-d ammer ad nayes, ad d-yaki uqbayli wissen, ma ad inadi tadra-ines. Usan-d akk s nnuba, lqern iɛeddan s yiwen. Yal wa ansi d-yejba ɣer tmurt n Igawawen, yal Yennayer yecfa ɣef wid i ɣ-yesmumedlen. Yewweḍ-d useggas ajdid, yerǧa yal yiwen. Lbaz ad yefsi lqid, ad yewwet deg wafriwen. Di tmurt nneɛma ad tzid, yugar lḥebb afriwen. Ntezzi nettɛawad i leḥsab, mi d-yewweḍ useggas ajdid. Ntettu tidi d leɛtab, iban-d yeswes lebɛid. D lawan ad nezwir ṣṣwab, ma nra ad nefsi lqid. Tanemmirt i umeddakel-nneɣ Musa Ǧaɛfar, neɣ d asefru i yura di Laval, dagi di Lkebek, deg useggas n 2011. Musa Ǧaɛfar yefka-d akkenni sin wawalen, yessefhem-aɣ-ten-id deg usefru-ines. Dɣa awal amezwaru anda i d-yenna, nerra-tt i wezdam n wussan, nesmed tiwinas s wefriwes, a ṣṣellaḥ, a wid i ɣ-d-iɛussen, walit-aɣ-d ammer ad nayes, ad d-yaki uqbayli wissen, ma ad inadi tadra-ines. Tadra, inak Ǧaɛfar, inak d laṣel, d aẓar, yeɛni s tefransist, souche, origine. Awal nniḍen, daymen deg usefru-agi n Ǧaɛfar, mi d-yenna, usan-d akk s nnuba, lqern iɛeddan s yiwen, yal wa ansi d-yejba ɣer tmurt n Igawawen, yal Yennayer yecfa ɣef wid i ɣ-yesmumedlen. Inak Ǧaɛfar, smumdel, inak yeɛni sɛeddi ddel, d ǧǧur, akka d lǧur, neɣ lbaṭel ɣef yiwen, akken neqqar s tefransist, yeɛni damné, oppressé. Akka tura nekk neqqar-ak Mass Musa Ǧaɛfar, aseggas ameggaz, ama i kečč, ama i twacult-inek, lakk d iɛeggalen merra iqeddcen di tiddukla tadelsant Inas, yesselmaden tamaziɣt dagi di Montréal.